Mae sun salutations yn ffordd anhygoel I helpu chi codi mas o'r gwely yn y bore. A fi'n mynd I bod ma yn neud pob bore dros lockdown efo chi. O, well I fi newid. OK, action. Allu ni newid. Mae sun salutations yn deffro'r corff cyfan a helpu chi codi mas o'r gwely, felly gadewch I ni esgoi nhw. Fi wedi penderfynu gwisgo pyjamas fi heddi achos dwi'n unemployed. Fi wedi penderfynu wneud o gwely fi achos fi heb gadlen yn cwpl o dyddiau. So, yn lle sun salutations heddiw, allwn ni wneud rhai ystumiau static yn yr un man. Atgoffa'n hunan nad ydyn yn mynd yn un man. Dechreuwn gyda anadl cleansing. Anadlwch I mewn ac yna allan trwy ryddhau yr holl gythrafol mewnol, yr inner turmoil. Ac eto. OK, da, forward fold I ymestyn o poen I ffwrdd. Rwyf am ymddiheurio am fy wallt. Well I fi siafo pen fi, fel mynach. Fi'n celibate fel un, so chywod. Na siafo pen fi. Hei, falle na siafo pen fi. Pam lai? Pam lai, boes bach? OK te, amser I siafo pen Guru Eleri. Wedi bydd ddim yn y ffordd trwy'r sodding amser. Mam, na, mam. Come on, mam. Oh. Namaste adra.